Саха сиригэр бэлэм аһылыктарынан дьарыктанар чааһынай тэрилтэлэр кэлиҥҥи сылга биллэ элбээтилэр. Холобура, уонча сыллааҕыта аҥардас пицца аһылыгы дьиэҕэ аҕалан биэрэр буоллахтарына, күн бүгүн аһылык арааһын түүннэри-күнүстэри дьиэҥ боруогар тиийэ аҕалар буоллулар. Харчылаах эрэ киһи бэлэм аһылыгы маҕаһыынтан төһөнү баҕар атыылаһыан, ылыан сөп. Ол эрэн бу сиир аһылыкпытын кимнээх оҥороллоро, хайдах хаачыстыбалааҕа хонтуруол ыытыллар дуу, суох дуу? Дьон араастаан таайар. Маныаха бу күннэргэ бэлэм эбиэттэри тарҕатар сыах сабылынна. Бэлэм аһылыгы тарҕатар эппиэтинэстээх бизнес киин куоракка хайдах үлэлиирин Ньургуяна Егорова сюжетыгар. Бу соторутааҕыта Халтурин аатынан уулуссаҕа аһылыгы бэлэмниир сыах үлэтин тохтоттулар. Сыах хаһаайына Узбекистантан төрүттээҕэ билиннэ, онтон икки үлэһитэ Россия территориятыгар сылдьар үлэлиир докумуоннара ситэтэ суоҕа быһаарылынна. Манна күннэтэ маҕаһыын лааппыларыгар атыыланар салааттары, булочкалары, сылытыллан сиэниллэр аһылыктары оҥороллор эбит. Докумуон бэрэбиэркэтэ Кыргызстан уонна Таджикистан гражданиннара үлэлииллэрин быһаарда. Таджикистан гражданина Россия иһигэр сылдьар докумуоннарын срога уһаабытынан административный штраф ууруллуо уонна Россия территорияттан таһаарыллыа. Полицейскай тэрилтэлэринэн курдук Кыргызстан гражданина сымыйа докумуоннааҕа билиннэ, билигин бэрэбиэркэ үлэтэ ыытыллар. Аһылыгы бэлэмниир сыах хайдах буолуохтааҕын санитарнай быраастар кэтээн көрөллөр, Санпин нуорматыгар эппиэттэспэт тэрилтэлэри сабар бырааптаахтар. Маныаха нэһилиэнньэ ортотуттан үҥсүү сайаапка киирдэҕинэ, Роспотребнадзор инспектордара тута былааннамматах бэрэбиэркэҕэ тахсыахтарын сөп. Аһы бэлэмниир сыах сүрүн өрүтэ дьиэ-уот, уу-хаар канализация өттүнэн технологическай өрүтэ Санпин бары нуорматыгар эппиэттиир буолуохтаах. Уонна ас астыыр персонал медицинскэй көҥүллээх, санитарнай аттестациялаах буолуохтаах, обязательнай прививкалардаах вакцинацияны барбыт буолуохтаах. Төһөнөн элбэх көрүҥ аһы астыыллар даҕаны, соччонон дьиэ-уот квадратурата улахана ирдэнэр. Тус-туһунан балыгы, эти, холодный цех, салааты, сылаас аһылыгы астыыр, бородууктаны харайар сир көрүллүөхтээх. Оҥорон таһаарыыга хонтуруол баар буолуохтаах, лабораторнай протоколлар уонна анализтар. Астыыр астара барыта докумуоннаах, сертификаттаах, ветеринарнай көҥүллээх буолара ирдэнэр. Атыыга таһаарарга техническэй регламент ирдэбилинэн маркировка састааба, сыаната, ыйааһына, пищевой сыаннаһа, калорийнаһа, хаһан оҥоһуллубута уонна хаһааҥҥа дылы сроктааҕа, хараллар условията, ити информация толору барыта этикеткаҕа ыйыллыбыт буолуохтаах. Түргэнник сылытыллар бэлэм астары оҥорон таһаарар фастфуд тэрилтэлэргэ билэрбит курдук сүрүннээн кэлии омуктар үлэлииллэр. Тас дойдуттан кэлэр гражданнарга квота сыл ахсын бэриллэр. Холобур, былырыын 800 киһиэхэ бэриллибит. Россия территориятыгар киирдэхтэринэ, сэттэ күн иһигэр учуокка туран 90 күн дойду иһигэр сылдьарга көҥүл ылар. Билиҥҥитэ кэлбит гражданнар икки докумуону оҥоттороллор: үлэҕэ киирэргэ уонна патент ыларга. Үлэҕэ көҥүллээх ыраах дойдулартан 941 киһи баара биллэр. Мантан үксэ Кытай дьоно-сэргэтэ. Чугастааҕы дойдулар, маны сэргэ Евразийскай экономическай союз өттүттэн Казахстан, Белоруссия, Армения, Кыргызстан бааллар. Патентом квоты никакой не имеется. То есть любой законно находящийся иностранный гражданин с ближнего зарубежья вправе оформить себе патент и осуществлять трудовую деятельность в течение одного года. При этом оплачивая его каждый месяц. На 2015 год сумма составляла 7056 рублей. А сейчас уже в 2016 году, забегая вперед, эта сумма составляет 8174 рубля. Омук дьоно кылгас кэмҥэ үс сылга эбэтэр олохсуйар баҕалаах буоллахтарына биэс сылга докумуон оҥоттороллор. Бу сылы ылар буоллахха, төһө да нолуок суумата 1 тыһыынча кэриҥэ үрдээтэр, 211 патент бэрилиннэ. Былырыын баччаларга биэһин биир этэ. Тас дойдуттан кэлбит дьон 70 бырыһыана тутуу эйгэтигэр уоннааҕылара хайаны байытар атыы-эргиэн транспорт эйгэтигэр үлэлииллэр. Биһиэхэ булаана квартал аайы холобур операциялар бааллар. Бу отраслям экономики ыытаһатыбыт. Олор общепит, рынок, жилой сектор. Онон булаана итиннэ хэдитеннер үлэлилер. Онно ол быһыгар холобур буруйу буллахтарын онно холобур миэрэ тардаллар ба омуктары. Выдворение бар, биһиэхэ штраф бар. Оттон холобур срогун кэһэн сылдьар былаана обязательно суд нөҥүө көрөр. Суд көрөн былаана кинилэри дойдуттан таһаарар. Холобур манна биһиэхэ спецприемниктэр хайанып, спецучреждение утыыр. Тас дойдуттан самолетунан кэлбит эрэ дьону учуоттуур кыах баар. Уоннааҕы транспорынан кэлбиттэри барыларын бэрэбиэркэлиир учуоттуур кыах суох. Көҥүлэ суох сылдьар дьону рейдэ ыытан, тутан дойдуларыгар атаарар түгэн үгүс. Холобур, маннык хабааннаах тэрээһиннэр кварталга биирдэ хайаан да ыытыллаллар. Бу кэлбит дьон докумуон оҥоттордулар эрэ, ханнык баҕарар эйгэҕэ үлэлиир бырааптаахтар. Онтон хайдах үлэлииллэрэ, төһө ирдэнэр нуормаҕа эппиэттииллэрэ бу туһунан вопрос. Патена суох үлэлии сылдьыбыт гражданин 2-ттэн 5 тыһыынчаҕа дылы ыстараапка ууруллар. Миграционнай сулууспа иһитиннэрэринэн. Этэллэринэн, тас дойдуттан кэлэр дьон ахсаана кэнники сылларга биллэ аҕыйаабыт. Нюргана Егорова, Иван Семенов, Василий Слепцов, Саха сирэ, күнтэн күн.